Mae'n bwysig i checio'r beic drosodd cyn cychwyn. A peth gyntaf fyddai'n awgrymu wneud ydy cyn i byd arall edrych o gwmpas y beic ar eich llawr weld os oes rhyw fath o olew neu rhywbeth arall wedi gwllwng dros y gia. Ni wedyn yn symud ymlaen i checio'r teiars a ddim just checio be di'r tyre pressures, ond ni'n checio cyflwr yr teiars neu saf bod nhw heb di gwisgo. Wedyn symud i checio'r goliadau gwmpas y beic, checio'r goliadau ffrynt, wneud yn saff bod y goliadau gweithio ar brake lever a hefyd pedal breg. Os mae gennych chi feic efo chain, mae'n bwysig i checio'r cyflwr y chain, hefyd yn eisiau checio olew yn engine y beic a hefyd y brake fluid. Cyn darfod, peth dwythau chi isio ydy cael ni i stopio chi ar eich ffordd allan. So, nid ych saff bod beic yn legal mwy na'n byd neu saff bod number plate ar y cefn yn seis cywir ac hefyd mae'r exhaust yn legal a bod chi heb i tynnu'r baffles.